Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Alfansyah, kelas 813. Di video kali ini saya akan mempresentasikan contoh alat pesawat sederhana dalam kehidupan sehari-hari. Yang pertama, tuas atau pengukit. Contoh alatnya adalah gunting kuku. Titik tumpunya adalah di antara titik beban dan titik kuas. Ini titik penguasaan. Titik kuasa berada di genggaman gunting kuku. Sedangkan titik bebannya berada di ujung gunting kuku. Yang kedua, bidang miring. Contoh alatnya adalah pisau. Titik tumpu pada pisau adalah di atas titik beban. Titik kuasa pada pisau adalah di genggaman pisau. Titik beban pada pisau adalah di dekat mata pisau. Yang ketiga, roda berporos. Contoh alatnya adalah ban sepeda motor. Titik tumpunya berada di poros roda. Titik kuasanya ada di jari-jari. Titik bebannya berada di ban atau pelek sepeda motor. Demikian video dari saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.